notice kadung sei pastor bial ko ran mei chia in khom pui voi som nga pathum na khokon ko ran bia kina nei mek ani a voin february ni riat sang ni som ni panga in rin ni hian ro rel in khom nei ani a chuta chuan palai ro rel hi za som ruk le pasari ni a kumsang ni som ni panga pastor bial in khom pui palai turte kumsang ni som ni panga marchak presbytery in khom pui palai turte kumsang ni som ni panga in khom pui lian palai turte kumsang ni som ni paruk bial KTP conference palai turte ruat fel ni a tin kumsang ni som ni paruk bial ko ran me chen khom pui hun hi February ni ruk atang ni riat sang ni som ni paruka ani anga amunatan hian notice khodung sei veng hlun ko ran biak in ani don ani rorel thupas langsar zual te chu heng te hian ni pastor quarter thuam na hi budgeta da ni ro se ti te notice khodung sei PHC a puar fan pek ni ro se ti te kumsang ni som ni panga ahian mangai na ina naw nu cham pakhat jom ni ro se ti te le tien tia bial mingin chan puina pek ni ro se ti te baga bial huap ko ran meche seminar nei ni ro se ti te hi pass ni a tin budget atan hian sang ni som ni panga sang ni som ni paruk chungatan cheng nuai khat singa sang khat zanga som le pakhat pom ani bokani khokon ko than hian rorel palai zongjong te tan ruai abuat sai saka hei hi voin chonu dar thum le chan ve rorel palai zongjong ten biakina ruai an kil hodon ani
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn